Oke guys, balik. Oke, balik lagi ke channel Dimsum. Terang dia. Weh, Dims. Ah, kiapa? Kenapa banyak yang batanya ini? Kapan kata upload video baru? Suka mo upload, mar belum ada video baru. Deng kita lei kwa bingung untuk bikin deng sapa. Tong dua aja no. Mar jangan cuma tong dua, tambah lei satu orang supaya dapa lia rame tu video. Kong tambah sapa dang? Atau deng Ahmad jo? Oh iya kang, oke, tutup telepon. Halo. Ih, sapa lei ini batelepon? Halo, Dims. Kiapa? Nyo, kau bikin video? Ya. Nyo mo dapa pigi kita ini, Dims. Tapi mama ada pangge ke pasar. Ya, no, biar aja lah. Kata Dims. Mana pi kata dia? Dia mo ke pasar deng mama. Yah, no. Oh, bikin bagaimana? Atau minya tu nda batumpa di rumah jo? Iya dang. Kasi dia bale dari pasar. Sapa itu, Mar? Biasa, Dims. Kiapa so dia? Da pangge bikin video. Lebe bae dang tong dua mabar jo. Deng kita kwa malas deng dia. Karna? Tunggu, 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 tunggu. Dia bilang dia kata ada pigi pasar. Sana sapa? Dia di sana, sementara dia bermain. Kong kiapa dia bilang dia mo pigi ka pasar? Pauli. Oh, pambadusta kang. Oke, tunggu sini, eh. Oh, ini tu ngana bilang mo ka pasar. Kalu nyanda suka babilang, jang badusta kong bacarita busu. Carita busu, serta dapa tau, ngana rupa kutu busu.